30 сәуір алғаш рет 10 республикалық телеарнаның тікелей эфирінде біз біргеміз жалпыұлттық телемарафон өтеді. Телемарафонның басты кейіпкерлері табиғи апат кезеңінде өз өмірі мен денсаулығын қауіп-қатерге тіге отырып, қызметі мен азаматтық борышын абыроймен атқарған қазақстандықтар болады. Сондай-ақ ресми орган өкілдері өңірлердегі мемлекет қабылдап жатқан шаралар туралы есеп береді. Телемарафон Қазақстан, Хабар, Жібек жолы, Еуразия, КТК, 31-ші арна, Атамекен бизнес, Астана, 7-ші арна және Алматы телеарналарының 5 сағаттық тікелей эфирінде көрсетіледі.